Darlleniadau o St Mark. Wrth iddyn nhw adael y tyml, dyma un o ddisgyblion yn dweud, edrych ar y cerrig anferth yma, athro, mae adeiladau yma'n fendigedig. Atebodd Iesu, ydych chi'n gweld yr adeiladau mawr yma i gyd? Bydd y cwbl yn cael ei chwalu i fydd dim yn garreg wedi ei gadael yn y lle. Saith ein gobaith yn yr Iesu brenin nef goleini'r byd, a'i dwthyneb a'i ddeioni a ffrwythlonau'n gwaith i gyd, llawenhau, drwyddau cawn, holl adnodau Duw yn llawn. Addurnadau'r wys ddyfyddant, rhydd diwioldeb heb ei grim, ballter dyn a wag ogoniant, nerthwyd byd nid ydym ddim. Gair y ffydd, para bydd, disglau fe'n y seren ddydd. Arglwydd aros yn dyradwy, gyda ddweision pob braw, i gyhwyddi anchwiliadwy, olyd Crist i'r wysaeth daw. Cliw ein cri, gwnenir ni, fydd yn dystion gwir i ti. Dad yn y nefoedd, a ddanfonais dy fab i wyredu'r byd, ac yr anfoni dragefn i fod yn farnwr arnom. Dyrw i ni ras yw effelychu yn gostyn geiddrwydd ei pirdeb, a'i ddyfodiaf cyntaf, fel paw ddaw dragefn y byddwn yn barod i'n gyfach a chariad llawen ac yn ffydd gadan, trwy Iesu Grist ein harlwydd, sy'n fyw ac yn ternasu gyda thia'r ysbryd glân yr un Duw yn awr ac am byth. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harlwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleini yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddiau dy enw, deleg dy deyrnas, gwnela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd, dyro i ni heddiw ein bara benyddiol y maddau i ni a'i dyledion fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesau ddod ti o'r deyrnas, a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.